たしました。時刻は午前9時42分でございます。飛行機が完全に停止し、シートベルト着用のサインが消えるまでシートベルトはそのままお締めください。上の棚をお開けになる際には手荷物が滑り出ることがございますので、十分ご注意ください。ただいまからすべての電子機器をご利用いただけます。また、お降りの際には携帯電話やワイヤレスイヤホンなどのお忘れ物をなさいませんよう、お座席周りをお確かめください。皆様、今日もワンワールドアライアンスメンバー、日本航空とマレーシア航空、ハワイアン航空とのコードシェア便でご搭乗くださいましてありがとうございました。飛行機の際はビジネスクラス並びに前方のお客様よりご案内いたします。皆様、どうぞごゆっくりお支度ください。こちらホノルルで皆様、どうぞ素敵な休日をお過ごしください。We have landed at Daniel K. Inoue International Airport. The time here is now 9:43 in the morning. Please make sure to keep your seatbelt fastened until the aircraft stops completely and the seatbelt sign is off. Please check here when you open the overhead compartments and items may slip out. You may now use all electronic devices. Please check to make sure you leave nothing behind, especially cell phones and electronic devices. Thank you for flying with Japan Airlines and Malaysia Airlines, members of the One World Alliance, and Hawaiian Airlines on this codeshare flight. Passengers in business class and passengers in the front of the aircraft will be reimbursed. Thank you for your understanding. ジェルグループは SDGs 達成に向けた取り組みの一環として二酸化炭素の排出量削減に貢献するため到着後に窓の開きを閉めております。ご協力いただけるお客様は飛行機をお降りになる際にお近くの日よけをお閉めくださいますようお願いいたします。The window shades of the aircraft are closed on the ground to help reduce CO2 emissions as part of JAL's efforts to achieve SDGs. We would like to ask passengers sitting on the right and left side of the aircraft to close the window shades upon departing. Thank you. 「
passengers, we will reach our parking spot shortly. Please make sure to keep your seatbelt fastened and seat belt sign is on. Passengers in business class and passengers in the front of the aircraft will be paid first. Thank you for your understanding. ご連絡です。乗務員はドアボードをマニュアルに変更し、相互確認を実施してください。